Сибрех дуьгучу хенахь первый классе лелаш, бархӀалгӀа шо а долуш вара. Сибрех нана а елла, да суна хилла ца хилла а ца хаьа. Нана а сан 10-чу шарахь елла. ТӀаккха цӀа дирзинчул тӀаьхьа кхо шо ши бутт армехь а даьккхина. Кху цӀа веачахь, цхьалха да-нана а доцуш хилар йитира. Сан йорта етташ лелла. Делахь, и цхьа хан яра вайн. Далла гӀуллакх дан йиш йоцуш, мевлид дешийта а йиш йоцуш, тӀаккха зуькар дан а йиш йоцуш. Сан эвлар вара Маждад Миназов. Пхи шо хан а тоьхна Сибрех вахийтира, и цо маж дӀа ца йоккхуш, зуькарца а, иштта, туркх ву бохуш лелаш. Оцу заманчохь леринарш хӀинца дац, бакъдерг аьлча. Дела реза хуьлда хӀара паргӀат зама вайна еллачунна а, нисйинчунна а. ХӀинца, бакъдерг аьлча, Дела хьахо а йиш ю, мовлид еша а йиш ю, эвлаяъ хьахо а йиш ю. Иштта хаза зама ю-кх хӀара караеанарг. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вайн. Ӏеламнах бара кхузахь, Усама а вара, Дими Усама олура цунна, дешна стаг вара и. Хьо лакхахь Буй Хьамид а вара, Абубакаров Абу а вара, хьалха Дади Юсуп вара, иштта и дешна нах а дера бара кхузахь. Тхан эвлахь диканиг бен ван а ма вацара хьуна, сан хьекъалехь. Бакъдерг аьлча, со да-нана а доцуш, ваьлла елла хилла дела, суна баш хьуьлбаьлла, диканиг а, вониг а къестош лела сан йиш ца хилла, я суна хаа а ца хиъна. Со, бакъдерг аьлча, сайн да-нана доцуш, со, хӀун олу цунах, беспризорный ала мегар дуй, иштта со хиларна, сан баш бала, гӀайгӀа а ца хуьлура, эцу арми вахана, цигахь кхо шо а даьккхина, цӀа веара. Цига вахале малограмотный аьлла, курсашка дӀа а ца йийцира, шофер. Цигахь принудительно деша а дешна. Шофер, танкист, тракторист, мотоциклист, и массо а праваш йолуш, таханлерчу денчу хьа а веана, тӀаккха даима балхахь а хилла со. 54-й годехь дара иза, Казахстанехь электростанцехь болх беш вара со, воккха гӀазкхи старший вара со, тахана суткехь со хуьлура, кхана и хуьлура. Юха бисмилла а хаьара суна, эттахьиг а хаьара суна, ламаз эца а хаьара суна, ну, дан ца хаьара. Лакхахь Элдаров Джамил вац, оцу Джамилас хьалха а хӀоьттина оцу станцехь. ХӀинца бисмилла деша, хӀинца Аллаху акбар алий, охьатаӀа, самиаллаху лиман хьамда, хьалатаӀа бохуш, цо Ӏамийна ву со ламаз дан. 42-й год яра, 41-й, сол жима ву и, и тхан шича кӀант лалуш вара. Цо Ӏамийна со, со Ӏамо сан да а ца хилла, ваша а ца хилла. Тхан шича а вирдехь вара, иза хьалхаволуш ламаз ма а деш, Къуръан ма а доьшуш вара. Мухьаммад яра цуьнан цӀе, Арсмеков. Цо Ӏамийна вирд даккха а, цуьнгахула иштта Илсхан-Юьртан Хьажин и дагца къобалвина хьа а лаьцна, иштта вирд цунна доккхуш ву-кх со, Дала мукъ лахь. أشكو إلى الله الكروب، وأدمعي حرا سكوب، وألوذ بالصبر الجميل. Со вара вижина, наб кхетта буьйсанна ду иза. Шо даг ца догӀу суна, 40 шо хьалхарна ду. 62-й делахь, иштта хир ду. Точно не помню я. ТӀаккха Джовзан яра цуьнан цӀе, оцу тхан шича. Хьала а, хьо хӀун орца дала бохуш, мохь ма бу боьттуш, боьрда вахана кӀант вайна бохуш. Орца ду дохуш, хьалагӀатта аьлла, хьала а гӀаьттина, буьйсанна дара иза. Со иза хьадеара. ХӀинца и хьуьлла вайна гуш йолу тогӀай чохь даьтташ адамаш дара. Оцу ГӀирма-Салтина тӀуглахьа бахана уьш оцу чу. Даккхий Апти бохуш вара, бывший фронтовик волуш, шофер, ЗИЛ тӀехь, самосвал, хьалха ЗИЛ шери, цхьа иштта нуцалш йолуш, оцу тӀехь. Юха оцуьнца санна и бераш гулдина, и ГӀирма-Салти тӀуг тӀеботта веанера, эцу чу а воьссина, тӀе а боьттина. Хьалабохучу хенахь, шу хьаладовла, Аптис оцу бераш, шу хьаладовла. ТӀе хьаладевлчхьана тӀе а хӀоьттина, дӀагӀур ду вай аьлла. Иштта и сацам бина хьалабохуш хиллера уьш. ТӀаккха хӀокхо синка латош и дӀайойуш, буьйсанна ма дуй. Юха и шен синка дӀа а йина борашкахь хецавелла чу ваханера кхин кӀант. Юсса-юссича аьшпаш хир бу, ну, терам хецийна 50 елахь, 15 елахь, лекха ю-кх и, кӀорга ю-кх и. Эццахь орга дара, хӀокхузахь орга дара, хьуьллахь, муха ала хаьа суна. Нисса эццахь Ӏуьллуш вара-кх и суна карочу хенахь. Ах юрг кӀел долуш, ах тӀехь долуш, Ӏуьллуш ма вара ша, хьо хӀун бода бу суна беанарг боху, суна веза-веш. Делан, юсса-юссича аьшпаш хир бу, ну, терам хецийна 50 елахь, 15 елахь, лекха ю-кх и, кӀорга ю-кх и. ТӀаккха Докка бохуш вара тхан уллера, Мухьаммад яра цуьнан цӀе, Тайсумов, трактор тӀехь вара и, гусеничный, цхьа цӀен трактор. Оцу трактор тӀехь веана иза а вара эцу лаьтташ хьуьлла йистехь. Юха сол хьалха тхан уллера вара Бауди бохуш Хасиев. И велира оцу орган оцу чу. Хьех ю цигахь. Яра-кх хӀета хьийсам яц, хьех-мех орго дӀадизна. Юха оцу чу сехьа а ца валийтина, и юха велира. Дала гечдойла, юха ИсмаӀил бохуш кхин вара, дешна а волуш. И гӀоьртира оцу чу, иза а юха велира, ца валавелла. Со оцу кӀентан дуьнен чу рицкъ хилар делахь, Дала аьтту а бина, и лакхара тӀулгаш дац бердах, и тӀулгаш а лоьцуш, лахе, органо оцу чу а ийзош, иштта волуш со дехьа а ваьлла, оцу токхам тӀе а ваьлла. ДӀахьаьжча, оцу чохь у деш, узарш деш, и кӀант дийна а карийна. Юха со цунна тӀе охьа чу а воьссира. Цо: «ХӀа, хьо хӀун бода бу суна беанарг? Ах юрг кӀел диллина, ах тӀе тесна Ӏуьллуш ма вара со. Со хьагвелла, хи ма лайта аьлча, орга боьха ду ша, шовдан хи дахьа хьуна аьлла, вахана воккха стаг хьавале. Ва суна юххера воккха стаг вац хӀинца хьо а вац, хьо хӀун бода бу суна беанарг?» – бохуш, цо и элира соьга. Аса тӀера хеца ма веллинехь, ва Докка аьлла, ша кхайкхира бохура. Ша ва Докка аьлла кхайкхичи, юргӀана тӀе а виллина, шина воккхачу стага охьаваьккхира ша боху. Охьа а ваьккхина, хӀокху метте ах кӀел дина, ах тӀе а тесна, Ӏуьллуш вара ша. Хьо хӀун бода бу шена беанарг бохуш. Иштта и бер оцу кӀанта. Юха сехьа волийла дан а ма дацара орган дуьхьал. Иштта дехьа а ваьлла, лакха хьала а ваьлла, охьа чу ваьлла, иштта чу ца ваьлча, гӀуллакх хир доцуш. Ас элира, кӀант, суна хӀета хьенан ву, мила ву ца хаьа, дӀахьаьжча тхан тайпана тхо цхьаъ хилла хилла. ХӀета ца хаьара суна. Юха ас элира, суна нега ца хаьа хьуна, элира ас, хьалха чу а ваьлла, ас дуссур ду. Юха вайша чу ваьлла, дӀавоьдуш хьан, сан легаш ма лацахь, элира ас. Ахь легаш Ӏадо, ший хино вуьйр ву хьуна. Юха тхойша и ги а воьллина, тхойша дехьа, Орган чу дехьа воьдуш хенахь, цо элира, кийрара чуьйраш охьахеташ санна хета-кх шена аьлла. ТӀаккха ас хӀара буй-буй бина, хӀара аьтту куьйга. Аьлла, цуьнан гайний сайн букъний иштта юккъе а лаьцна, и гехь волуш, дӀа дехьа волуш вара тхойша. Дехьа вала 2-3 метр йиссинчу хенахь ду, Дала гечдойла, ИсмаӀили дешна а волуш вара. Иштта сайн лесталуш волу пхьарс катоьхна хьалайти цо хьенех, вогӀу ма вогӀалахь. Иштта цо сан пхьарс хьа а лаьцна, юха дехьа велира, юха и трактор цара оцу чу а яьккхина, тхуна Орган чу гӀо дехьа а яьлла. Хьуьлла хьалане хьалайоьдуш яра иза, охьаян декхар йолу. Вадалахь, ИсмаӀил, хьан ерзийла и трактор аьлла. Иза ведда вахана, цо юха а ерзийна, тхо оцу чу а хевшина, хьан сехьа девлира. Сехьа а девлла, церан шайн, оцу ГӀирмсолтера чохь шайн молуш Ӏаш, цхьаберш болуш, буьйсанна ма ду и хан. Иштта кара а вина, и Дела орцах ваьлла, иштта эвлаяъ орцанца дийна а висина. Доккхиг кхайкхина ша аьлла, и бахьана хета-кх суна и висар. ХӀетахь 12 шо долуш ву бохура-кх и. Баккхийнаш барий хаьа суна, кегийчарах дерг ала хаьа. Кхо ваша ву уьш. Цхьаъ хӀинца хӀокху метта эвлахь ву, Хас-Мохьмад. Мохьмад дукха хенахь дуьйна Россехь ву дӀавахана, воккхаверг. ХӀара жимахволу Сайд-Мохьмад, хӀара дӀавахана ву хӀара Россехь, Волгоградехь ву, мичахь ву ца хаьа суна. Ша цӀа веанчухула со волчу а вогӀуш, хӀара соьца санна гергара а лелаш, иштта хьавогӀуш ву и кӀант. Тхан маьждиг чохь тхан къеда ву Ахьмад бохуш бере. Цо иштта и пал хьо гина а вара, наха цхьацца дийцарш хезнера, хьайна гинарг ахь дийцахьа аьлла. Цу чохь 600-700 боху санна тхан рузбанахь хила а хуьлу, оцу чохь дийцина ас. ХӀинца шуьга ма дийццара, и сайна кара вара айса, цо сайга хьааьлларг, тхойшинна хилла къамел дерг ас дийцира. Цхьаболчарна-м хаа а хаьа, кхета а кхета. Цхьаберш. Со бакъдерг аьлча, шуна ас ма хьалха ма-аллара, да-нана а доцуш, бо кхиъна ву, хало а гина, мацалла а гина, шело а гина. Ну, цхьадерш дийца а ца тарло. Разный буц йиъна. Олуш там бацахь, бежана санна вахар а хуьлуш. Кхиъна, ну, хӀетте а со муха леллехь а, тахана Дала мукъалахь, Дела цхьаъ ву ас, Дела элча бакъ ву ас, сайн устаз къобал ву ас. Кегийчаьрга иштта и дехар ду-кх сан. Массаьрга шайн устазаш къобал беш, шайн динца а болуш хилахьара аьлла, и ду-кх сан дехар кегийчаьрга. ХӀинца баккхийнаш жимбелла, бан а бац, тхан эвлан гӀайгӀа, хӀун эр, ойла йо ас, оццул хилла болу баккхий нах. ХӀинца кӀеззиг, хӀинца со ву-кх воккха стаг, хьажа. Со ву-кх, сан 79 ду-кх сан хӀинца апрелехь кхочуш. Ткъа со жима ма вац. Ах, сол баккхийнаш кхин ялх велахь, кхин вац тхан эвлахь. И оха а дӀатасахь, тхан тӀаьхьенаш и дӀатасахь. Ледара хӀума дуй хаьара суна. Бакъдерг аьлча, тхан кегий нах дуккха а бу эвлахь. Суна бевзаш, ца бевзаш. Ну, тхан эвларш кегийчу нахе санна, нехан эвларш кхочур а боцуш. Эс хӀунда боху хьуна аьлча? Валар-висар хилча, цхьана а хӀуманна хьуна бала боцуш, каш даккха дезахь, латта тӀе хьакха дезахь, тезет лело дезахь, хьан веллачун и дӀаверзон бен хьуна бала боцуш, долу хӀума а хьаоьций, дӀахӀуьтту-кх тхан кегий нах. Хаза гӀиллакхехь а бу, ламазца а бу, мархица а бу.